Salut les gars, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Moi c'est Nicole, j'espère que tu t'es bien installé car aujourd'hui on va parler de nourriture. Nous allons parler de batch cooking et de meal prep, en soi d'organisation en cuisine. Beaucoup confondent le batch cooking et le meal prep, ils se disent que c'est la même chose alors que pas du tout. Du coup aujourd'hui nous sommes dimanche et comme tous les dimanches je fais des batch cooking. Généralement je réserve 2 à 3 heures, ça dépend des jours. Et ça dépend de si je veux faire beaucoup de trucs ou pas. Je mets ma petite série sur Netflix. Ou sinon, je regarde toutes les vidéos de mes créateurs de contenu sur YouTube. C'est mon moment à moi. La cuisine, pour moi, c'est une vraie thérapie. C'est un vrai moment de détente. Depuis ma plus tendre enfance, j'ai toujours vu ma mère préparer des repas, donc des meal prep. Pour plusieurs raisons, surtout deux principales. Une, elle déteste passer du temps en cuisine. Elle nous faisait de la cuisine de survie, c'est-à-dire qu'elle nourrissait ses enfants et puis c'est tout. Fallait pas lui parler de cuisine, de plats, de je sais pas trop quoi. Et c'était pas son truc. Ensuite, deuxième raison, c'était en termes d'organisation. Ce qui lui permettait de passer moins de temps en cuisine, c'était les meal prep. Si à partir de mercredi ou jeudi, il n'y avait plus de repas, ces jours-là, on se débrouillait comme on pouvait. Parce que le samedi, elle partait faire les courses sur le marché et le dimanche, c'était sûr qu'elle allait nous préparer les repas pour la semaine. En tout cas, pour les 3 ou 4 premiers jours. Mais le reste, là, il fallait pas lui parler de repas. Lorsque j'ai pris mon indépendance en venant en France pour mes études, j'ai conservé cette pratique. Tant bien que mal, durant les 6 premiers mois, je préparais des repas pour 10 personnes. Donc forcément, avec les journées étudiantes, j'avais pas beaucoup de temps pour pouvoir manger mes repas. Surtout que le midi, moi, je mangeais au Crous. Donc ce que j'ai dû faire, c'est déjà réapprendre à cuisiner pour une, voire limite 2 personnes. Et si j'avais du surplus, j'offrais des barquettes à mes copines. En 2015, lorsque j'ai commencé mon aventure sportive et nutritionnelle, bien évidemment, j'ai commencé à faire des meal prep. Ce n'est pas vraiment une révolution en soi parce que comme je vous l'ai dit, ma mère nous faisait déjà des meal prep lorsque j'étais enfant. Et lorsque j'ai commencé mon aventure sportive, je n'étais pas étonnée de savoir qu'il fallait faire des repas à l'avance pour pouvoir mieux s'organiser et surtout de ne pas manger à l'extérieur en dehors des jours de cheat meal. J'ai appris à cuisiner avec de bonnes proportions, de manière équilibrée, saine, colorée, variée, mais pas fun. J'étais hyper stricte. Pour une amoureuse de cuisine, je peux te dire que ce fut très dur. Mais bon, j'ai quand même réussi à me sortir de mes TCA. Aujourd'hui, tout va bien. Et Dieu merci. En sachant que j'avais des TCA, je me suis renseignée un peu plus de manière à consommer plus fun et consommer toujours équilibré, consommer toujours de manière saine, variée et colorée. La couleur, moi, dans mes assiettes, j'y tiens. En faisant mes recherches, j'ai découvert le rééquilibrage alimentaire. J'ai réappris à faire des meal prep avec des proportions un peu plus énormes. Pas trop non plus, mais plus que par rapport à ce que je faisais avant. Les meal prep m'ont énormément sauvé durant mes journées étudiantes, mais surtout lorsque je combinais avec mes jobs étudiants. Lorsque je rentrais à la maison, j'étais lessivée, malgré le fait que j'adore cuisiner, mais c'est vrai qu'après une longue journée où t'as enchaîné les cours, en plus le job étudiant, t'as pas envie de te dire « Ah, vite, je vais me retrouver à la maison, je vais cuisiner. » Donc, dès que je rentrais à la maison, je réchauffais mon plat, ce qui me permettait ensuite de réviser ou juste de me détendre ou de faire autre chose parce que je savais que mes plats étaient prêts. Je me suis rendu compte que c'était un gain de temps énorme. Franchement, les meal prep, ça a vraiment changé mon organisation au quotidien. Oui, on prend du temps le dimanche, mais ces temps-là, ça vaut énormément durant la semaine. En regardant une émission américaine sur Netflix qui parlait d'alimentation saine, il y a une mère qui a évoqué le batch cooking. Et je me suis dit, le batch cooking, c'est quoi ce truc encore? Curieuse de nature que je suis, je me suis intéressée. C'est toujours en lien avec l'alimentation. Rajouter une astuce de plus, ça ne me fera pas de mal. Dans la vidéo, elle disait que le batch cooking lui permettait de faire des repas variés à ses enfants qui n'aimaient pas forcément manger la même chose sur plusieurs jours. Et elle disait aussi que ça permettait de gagner encore plus en temps. Je me suis dit, attends, déjà que les meal prep, ça te permet de gagner en temps. Comment on
peut gagner encore plus en temps avec le batch cooking. Je me suis dit, ah ouais, on va tester cette histoire de batch cooking. Je me suis dit, écoute, tu vas te réserver un dimanche, comme tu le fais habituellement, tu vas mixer meal prep et batch cooking. Comme ça, tu vas voir la différence. Effectivement, ça m'a permis de varier mes repas dans la semaine. Ça m'a permis de gagner en temps, mais pas autant que ce que j'espérais. J'ai dit, ok, il n'y a pas de souci. Je me laisse le temps autant. Au bout de 2 semaines, 3 semaines, 4 semaines, 1 mois, 2 mois, 6 mois, 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans. J'ai complètement abandonné cette histoire de meal prep. Pourquoi? Parce que j'ai enfin compris ce que cette dame disait dans le batch cooking te permet de gagner en temps et en plus te permet de varier tes repas. On se complique la vie à faire des meal prep. Attention, je ne dis pas que les meal prep ne servent à rien. Je dis juste qu'on se complique à faire des meal prep alors qu'on pourrait faire des batch cooking. Pour t'avoir donné quelques petites idées de qu'est-ce que le batch cooking et qu'est-ce que le meal prep, je pense qu'il est important de donner une définition. Les meal prep, c'est le fait de préparer des repas à l'avance. Ça peut être une pizza, un plat de lasagne, un plat de pâtes, un plat à base de riz, haricots rouges, un fricassé de poulet, un fricassé de porc. Tu peux faire un rougail saucisse, tu peux faire un colombo. Tu mets dans des boîtes de conservation. Il suffit de les réchauffer. Hop, tout le monde mange. Le batch cooking, à la différence des meal prep, tu prépares chaque ingrédient séparément. Tu prépares ton riz blanc, tu mets ça dans une boîte de conservation. Tu prépares tes haricots rouges en sauce, tu mets dans une boîte, tu mets ça de côté. Prépare ta viande, tu mets ça dans une boîte. En plus de ces 3 boîtes, tu vas préparer des pâtes blanches. Ensuite, tu vas préparer de la viande hachée à la sauce tomate. Après, tu vas préparer, je sais pas moi, des légumes vapeur ou des légumes rôtis que tu fais au four ou une poêlée de légumes. Tu vas faire, par exemple, du saumon au four. Ça te fait 3 boîtes de plus. Donc, tu te retrouves avec 6 boîtes. Le lundi, midi, du riz, la viande hachée sauce tomate, les haricots verts vapeur. Le soir, des pâtes avec le saumon et les brocolis. Le lendemain, le riz, les haricots rouges et ta viande fricassée. Le soir, tu vas manger des pâtes ou tu vas manger des pommes de terre à l'eau, ta poêlée de légumes et la source protéine végétale ou animale que tu auras fait. Ça te fait déjà 4 repas avec 6 boîtes. Non seulement tu as gagné en temps durant tes 2 premiers jours, même tes 3 premiers jours de la semaine, parce que tu n'as pas passé ton temps en cuisine, tu as juste pris tes boîtes, tu les as assemblées, tu as mangé varié et tu as gagné en temps. C'est tout. Je t'entends déjà me dire, mais moi avec ma vie hyper chargée, hyper rythmée, je n'ai pas le temps de faire tout ça, mais t'imagines, moi j'ai du travail, j'ai les enfants, je dois faire ci, je dois faire ça. Nous avons tous des vies hyper chargées, hyper dynamiques, c'est compliqué, je le sais. Encore une fois, tout est question de choix. Parce qu'en faisant du batch cooking ou des meal prep, tu économises de l'argent. Je te dis pas de tout changer d'un coup. Petit à petit, tu commences à faire un peu plus de meal prep. Après, tu testes le batch cooking. Tu vois qu'est-ce qui te correspond ou qu'est-ce qui correspond à ta vie de famille. Si c'est plus les meal prep, tu gardes les meal prep. Si c'est plus le batch cooking, tu gardes le batch cooking. Mon amour pour la cuisine vient de mon parrain. J'ai beaucoup appris en passant du temps en cuisine avec mon parrain et forcément ça a tissé beaucoup de liens. Si vous avez des enfants, peu importe leur âge, mettez-les en cuisine. C'est un moment de partage, c'est un moment où les enfants vont un peu plus apprendre ce que c'est un légume et puis ils vont vraiment prendre conscience de ce qu'ils mangent. Prenez le temps de cuisiner maison. Oui, ça peut être chiant, mais moi je dis toujours que commencez petit, donc faites des petits repas très simples, très rapides, petit à petit. Pour ceux qui sont adeptes des meal prep et des batch cooking, qu'est-ce que vous préférez, les batch cooking ou les meal prep? Étant seul, sans enfant, sans mec, je trouve que le batch cooking me correspond énormément. Ce que j'adore avec la théorie, c'est qu'il y a la pratique. Il est midi 56, bon 13h quoi. Et du coup, je vais préparer mes batch cooking. J'ai passé 2 jours à faire mes courses, donc vendredi et samedi. En ayant fait les courses en amont, j'ai également préparé certaines choses à l'avance. Donc j'ai préparé ma salade de Batavia. Je l'ai lavée, ensuite essorée. D'ailleurs, l'essoreuse. Oh, mais c'est une bénédiction ce truc. Mais franchement, je sais pas qui l'a inventé, mais merci. Et merci beaucoup. Donc du coup, j'ai utilisé mon essoreuse pour essorer ma Batavia. Je l'ai mis dans des boîtes de conservation. J'ai mis ça au frigo. Lorsque je vais manger mes mini quiches, je vais les accompagner de ma petite poignée de Batavia. En fait, ce sera déjà lavé. C'est déjà essoré. Je n'ai pas à m'embêter de ouais, il faut laver le truc, machin. Tout est déjà fait. Et en plus, ça se conserve bien plus longtemps que si je les laissais comme ça à l'air libre dans le frigo ou dans son sachet ou je ne sais quoi. Si tu n'as pas d'essoreuse, achète directement le paquet. Il coûte 99 centimes. T'embête pas. Ce que j'ai également fait, c'est que j'ai pris mes poivrons. J'en ai acheté 4. Je les ai lavés.
je les ai découpés et ensuite je les ai mis dans mon sac de congélation pour les congeler. Sache que je congèle énormément de choses. Mon frigo me sert uniquement à conserver mes plats ou à conserver ma crudité, des choses comme ça. Mes sauces, mes yaourts, mon skyr, voilà, mes pâtes feuilletées s'il faut. Mais en dehors de ça, là, je ne mets rien d'autre au frigo. J'achète également des légumes surgelés parce que tu dois sûrement te dire autant acheter des légumes surgelés, ça revient au même. Je suis d'accord avec toi. Même chose pour le persil, j'ai enlevé toutes les feuilles et ensuite j'ai mis ça à laver dans de l'eau avec de la bicarbonate alimentaire et après je les ai essorés, même chose, et puis mis au congélateur. Ça me fait un bon petit sac. Et ce que j'ai aussi profité de faire, c'est de préparer tout ce qui est viande. J'ai lavé mes ailes de poulet. Je les ai laissées tremper peut-être 5-10 minutes dans de l'eau avec du vinaigre. Certains rajoutent du jus de citron. Ensuite, j'ai préparé une côte de porc. Je les ai lavées également. Ensuite, je les ai assaisonnées. J'ai aussi assaisonné mes ailes de poulet. Je préfère les faire la veille. Ça s'imprègne bien avec la marinade et tout et tout. En fait, ça me permet de gagner en temps pour le jour de mes batch cooking. Je n'ai pas à me dire, ah, il faut que je lave mon poulet, il faut que je l'assaisonne, il faut que je fasse ci, il faut que je fasse ça, puisque j'ai déjà tout fait en amont. En fait, si vous voulez, je me facilite un peu ma session de batch cooking, ce qui me permet de passer uniquement 2 heures en cuisine et non 4 heures ou tout un après-midi ou toute une journée. Je prépare toujours 3 protéines, que ce soit animale et végétale. Donc, la partie animale, poulet, porc, bœuf. Ou poulet, porc, poisson, comme je vais faire aujourd'hui. Ou sinon, poisson, bœuf et des haricots rouges ou des lentilles vertes ou des lentilles blondes. J'essaye toujours de varier mes sources de protéines. Je mange pas tout le temps la même chose. Ensuite, la partie féculent. Je pars toujours sur le principe de 3. Du riz, des pâtes, pommes de terre. Ou je peux aussi avoir le pain. Ça fait un moment que je ne fais plus mon propre pain. Donc du coup, je pars à la boulangerie, j'achète du pain au levain. Ou j'achète ce paquet de petits pains grillés. C'est tellement bon, mais le prix, croyez-moi que je ne l'achète pas tout le temps. Par exemple, je vais manger côte de porc fait au air fryer, des brocolis vapeur, et puis je rajoute quelques pains. Je rajoute 4 morceaux de pain, comme ça là, ou je rajoute que 2, c'est en fonction de mon appétit. Ensuite, en termes de légumes, toujours 3 sauces. Haricots verts, brocolis, épinards. Ou julienne de légumes, haricots verts, ou des crudités. Donc là, pour cette fois-ci, je vais faire des brocolis vapeur, haricots verts vapeur, et une salade de choux rouges et carottes. Vous savez, parfois, je définis à peu près les aliments que je vais cuisiner dans mon batch cooking et puis durant la préparation, je fais autre chose. Si j'avais prévu par exemple de faire du riz blanc, pommes de terre au curry, ensuite des bananes plantains, comme là, ah ben finalement je vais me dire je vais faire le riz blanc au curcuma et puis les pommes de terre je vais les faire comme telles, puis les bananes je vais me dire au lieu de les faire à l'eau je vais les faire frire quoi. Si vous voulez, je ne reste pas figée dans ma préparation. En cuisine franchement vous pouvez vous amuser mais comme pas possible quoi. Ensuite pour la partie petit déjeuner, vous pouvez préparer du granola maison ou préparer des porridge froids à l'avance. Vous pouvez également faire des pancakes ou des crêpes. Ça c'est très bien pour les petits déjeuners, c'est riche en protéines franchement. C'est un repas qui est très intéressant. Je ne prépare pas mes petits déjeuners à l'avance. En fait il y a des matins où je ne mange pas. Si je me dis que j'ai un petit déjeuner qui traîne dans le frigo alors que je ne mange pas le matin durant 3-4 jours, non. Donc du coup le matin moi c'est du skyr, un peu de graines de chia, gingembre en poudre, un peu de sirop d'agave, une poignée de mélange de noix, une banane et puis c'est tout. Par exemple ce matin j'ai rajouté du pain au levain avec un peu de beurre. Parfois je mets juste un peu de flocons d'avoine. En fait vous voyez j'essaye de varier. Hier, durant ma session de course, j'ai acheté des ananas frais, j'en ai acheté 2. À l'odeur, il est prêt. Ils sont trop bons, vous voyez, il est prêt. Je vais le découper, je vais couper en tout petits morceaux et je vais mettre au congélateur. Oui, vous pouvez les acheter déjà surgelés, mais en termes de prix, je préfère acheter le fruit frais. Je découpe moi-même et c'est tout aussi bien, crois-moi. Parce que, encore une fois, je dis la flemmardise, ça coûte cher. Avant, j'étais comme toi, hein. La pratico-pratique, moi, ça m'allait. Mais lorsque je vis que financièrement parlant, ça ne m'arrangeait pas du tout, je me suis dit, écoute, on va commencer à laver et découper ces aliments. Parce que ces histoires de oui, au moins c'est déjà prêt, ça va 2 secondes. Il est déjà 13h25, je vais m'atteler à faire mon batch cooking. Je vous laisse avec la suite de la vidéo. Comme je l'ai précédemment dit, j'ai préparé mes ailes de poulet, les morceaux de côte de porc ainsi que les pavés de saumon la veille de mon batch cooking. Je les prépare toujours la veille, histoire qu'ils s'imprègnent bien dans la marinade.
parce que j'ai besoin que mes viandes soient goûtues. Depuis que j'ai acheté mon air fryer, je cuis toutes mes viandes dedans. Et j'ai remarqué que c'était bien meilleur que de les cuire au four. Je pense acheter des moules en papier de cuisson car mon grill n'est plus en état. D'ailleurs, si tu achètes un air fryer, investis direct dans des moules, soit en silicone, soit en papier de cuisson. Place à la préparation. Avant de cuire ma viande, j'ai préparé des morceaux de pommes de terre au curcuma. Je les cuis au air fryer, c'est bien meilleur, c'est plus rapide, mais parfois je les cuis au four, histoire d'optimiser le temps de préparation. Et c'est parti pour 30 minutes de cuisson, mais en réalité, ça prend que 15 minutes. Pendant que mes pommes de terre cuisent, je vais préparer mon riz au rice cooker. Je mets toujours de l'ail en poudre et des herbes de Provence dans mon eau de cuisson. Ça parfume et donne un goût au riz. Hey Seigneur Jésus, mais le goût de ça. Parlons de ma cuisson de riz. Je lave toujours mon riz avant de le cuire. Je lave 3 à 6 fois mon riz, histoire que l'eau soit bien claire. Ça enlève les potentiels pesticides et l'amidon du riz. Ensuite, je m'attelle à préparer mon mélange de noix, composé de cacahuètes et de noix de cajou grillées et salées, et un mélange de noix grillées mais non salées. Cela me fait généralement 1 ou 2 bocaux et demi et ça me dure à peu près 1 mois. Après 2 heures de préparation, voici enfin le résultat. J'ai préparé des bananes plantains vapeur, des pommes de terre au curcuma, des ailes de poulet, des côtes de porc, des brocolis vapeur, du saumon façon asiatique, une salade de choux rouges et carottes, des haricots verts vapeur, et du riz blanc. Et j'en ai également profité pour faire des mini tartes aux pommes, histoire d'apporter une petite touche de douceur à tout cela. Ce qui est chouette avec le batch cooking, c'est la variation des plats que je peux faire durant les 3 ou 4 premiers jours de la semaine. Fini le temps passé derrière les fourneaux. J'ai juste qu'à choisir et à me faire plaisir. 3 minutes au micro-ondes et hop, le plat est servi. En plus, le plat est bien meilleur le lendemain. Tu n'es pas d'accord avec moi? Au vu de ma petite danse, je pense que tu peux deviner que le plat était trop chouette. Je prévois de faire une autre vidéo sur le batch cooking où je te partagerai plus d'astuces en cuisine, plus de recettes, notamment mon épice moulin pour la marinade de mes viandes. Et partage avec nous tes plats favoris de la semaine afin de donner des idées à chacune d'entre nous. Dis-moi si tu es adepte du batch cooking ou des meal prep et quelles sont tes astuces d'organisation en cuisine. D'ailleurs, si tu le veux bien, partage-nous tes plats favoris que tu fais tout le temps en semaine parce que c'est rapide, ce n'est pas cher, c'est simple et surtout c'est bien goûtu. Cela donnera peut-être des idées en plus à chacune d'entre nous et qui sait, à moi aussi. Je vais profiter de mon dessert du jour devant Naruto, ce manga. Oh Jésus, il est tellement bien. Je ne l'ai toujours pas fini parce que je déguste jusqu'à la dernière miette. On se dit à très vite dans une prochaine vidéo. Mouah, besos l'ami.